Llaw y Llyw Mai 2022. Fe ddath y Gwanwyn ac yn awr mae'r haf ger bron a phob un ohono mae'n siŵr yn edrych ymlaen yn fawr iawn i ddychwelu difeisydd Eisteddfod yr Urdd, y sioe fawr ar Eisteddfod Genedlaethol yng Ngheredigion, ond i enwi rhai ymhlith yr holl weithgareddau arall sydd yn y calendr wrth gwrs. Cyn mynd ati i drafod y lliw fel petai, hoffwn ddymuno yn dda i Delys o'r swyddfa sydd wedi cael cyfnod digon heriol ers y Gwanwyn. Mawr obeithio ni gyd y byddu yn cryfhau ac yn well yn fuan Delys ac yn ôl yn y swyddfa nac yn hir. Llongyfarchiadau hefyd i Jane o'r swyddfa ar gyrraedd y garreg filltir o 20 mlynedd o wasanaeth i Merched y Wawr, a diolch o galon a phob dymuniad da i Menna sydd bellach wedi ymddeol o'i swydd fel swyddog hyrwyddo a datblygu. Diolch i ti am dy wasanaeth ac am fodloni i aros ymlaen cyhyd nes i ni ddod o hyd i olynydd. Yn ôl at y lliw felly, ac ar ddechrau'r Gwanwyn, a'r tywydd yn gwella a gobaith yn y tir, mor braf i hi i gael bwrw allan eto i gwrdd â'r aelodau. Yn ôl y mis Mawrth i ddathlu Gwyl Dewi, cefais noson hyfryd iawn yng nghwmni aelodau Clwb Gwawr Rhocysi Pro Waldo yma yn Sir Benfro. Cyfarfym yn neuadd mae'n clochog a cawsom gawl bendigedig ac yna hwyl yn profi gwybodaeth y merched am Sir Benfro a'r ffurf cwis hwyliog y bym yn paratoi ar ei cyfer. Braf wedyn y wythnos ganlynol oedd ymuno â changen Llanymddyfri yn ei cinio blynyddol yn y dref. Cafwyd noson hyfryd, bwyd bendigedig a chwmni hwylus. Gwell fyth oedd cael gyrro ar a chwmni ar y daith a hynny trwy garedigrwydd un o aelodau'r gangen sef Lon Owen a fi mor garedig a gwahodd erthygl y gŵr i gadw cwmni i denlu ei gŵr hithau tra oedd ni'n dwy yn y ginio. Bu tad denlu yn gymydog arbennig ac anwyl iawn i ni am sawl blwyddyn yma yn Llanglydwen ac hyfryd iawn i'w cadw mewn cysylltiad. Mae'r sgwrs bob amser yn troi at yr otgof o heywod, yn tynnu at ei 24 oed, yn chwarae pêl-drod gyda Ifan, y mab, yma ar lawnt y cefn, a hynny rhyw 5 mlynedd ar 20 yn ôl bellach. Bu'n rhaid gohirio ymweliad a changen Ffynnon Groes, ond edrychaf ymlaen i gael mynd atynt eto yn y dyfodol agos. Ym mis Ebrill wedyn cefais y fraint o deithio at gangen y Bryniau yng Nghaerwedros a chael cwmni tair cangen arall hefyd, sef y Garreg Wen, Cronogwen a Thalgarreg. Ardal arall goddiaethur i mi cyn hyn. Mae'r cyfarfodi Zoom yn parhau i fod mor boblogaidd ag arfer, ac mae'r ystod eang o sgyrsiau a nosweithiau difyr yn denu aelodau newydd i ymuno trwy'r amser. Mae'n braf ond yw ein bod bellach yn gallu cwrdd wyneb yn weddol di-drafferth, ond bod gyda ni y cyfarfodi Zoom hefyd. Cyfle i bawb profi yr arlwy bendigedig sydd gyda ni fel mudiad. Ar ddechrau Ebrill hefyd fe lawnsiwyd prosiect y llywydd. Daw cyfle eto gobeithio yn ystod yr ail flwyddyn o'r llywydiaeth i godi arian at achos da, ond am y tro, dyma fydd y prosiect, rhywbeth syml a fydd gobeithio yn apelio i'r holl aelodau. Cerdded, cerdd a chynefin. Gan fod cynifer ohonom wedi cael tipyn o flas ar gerdded dros gyfnod y pandemig ac wedi teimlo ei fod wedi bod o les sy'n iechyd corfforol a meddyliol, meddyliais y byddai'n braf i barhau ar cerdded ac i wneud hynny yn eich cwmni chi, aelodau'r canghennau a'r clybiau o fewn pob rhanbarth yng Nghymru. Y bwriad felly yw i ymweld â bob rhanbarth yn ystod y llywyddiaeth a mynd am dro. Gobeithio bydd ambell aelod yn barod i drefnu taith gerdded addas o fewn ei rhanbarth ar ein cyfer. Dwi am ei fod yn wac am ddednol a rhwydd cofiwch. Dwi ddim yn un am gerdded mynyddoedd na mynd ar heic ceriol. Y gwmnïaeth fydd yn bwysig a dod i adnabod yr aelodau ar draws Cymru gan fwynhau y golygfeydd a dod i adnabod yr ardal yn well.
Os oes cerdd addas i gyd fynd gyda'r daith yna gorau oll, ond os nad oes cerdd pafod ar gael, yna gobeithio bydd y bei y fydden ein plith yn cael yr awen i gyfansoddi falle. Does dim rhaid iddo fod yn soned swmpus na chywydd nac englyn, pennill neu ddau cystal a dim. O ran cynefin wedyn, braf fydde nodi enwedd blodau ac adar o fewn ein cynefinoedd mwyn i ni gael defnyddio'r enwau a'i trosglwyddo i eraill yn y dyfodol. Ar ôl y daith wedyn bydd rhaid cael disied neu baned wrth gwrs gan estyn croeso i unrhyw aelodau na fi'n cerdded i ymuno â ni am sgwrs. Efallai dylid cynnwys un gair arall falle, cerdded, cerdd, cynefin a chacen. Fel y sonies, prosiect go syml, ond yn wyneb y 2 flynedd heriol sydd wedi bod, teimlaf ei fod yn addas ac yn gyfle i ddod at ein gilydd unwaith eto i gymdeithasu a mwynhau. Heblaw am y cerdded beth bynnag, mae gennym haf prysur a chyffroes o'n blaenau, gan ddechrau gyda gwyl y 5 rhanbarth, a chlysur nad dwi fi wedi ei fynychu o'r blaen, ac felly edrychaf ymlaen yn fawr iawn i weld nifer ohonoch yn y fan honno ymhen rhyw bythefnos. Ac yna wrth gwrs, ein gwyl haf lenyddol ym Machynlleth, diwrnod llawn o gystadlu, cynadleddau a chymdeithasu. I'r gogledd eto wedyn ddiwedd Mai ar gyfer y Eisteddfod yr Urdd, wedyn i Lanelwedd ar gyfer y sioe, ac yna y fachafbwynt i mi dwi'n meddwl, yr hir ddisgwyliedig Eisteddfod Genedlaethol yng Ngheredigion. Halleluia. Wrth restru yr holl bethau yma, mae'n anodd credu ond yw pa mor brysur yw pob haf a sut yn y byd ydy ni'n dod i ben a phopeth bob blwyddyn. Bydd angen tipyn o hoi ar ôl y cyfan hyn ei lenni, gan nad ydym wedi bod yn gyfarwydd ag ers 2 flynedd bellach. Ond na, dwi'n clywed tegwen nawr. Jiw, na Jill, mae eisiau trefnu'r penwythnos preswyl. Gan ddymuno i chi gyd haf, hir, hapus a phrysur felly, a welai chi ar hyd y lle rywle mae'n siŵr. Pob hwyl i chi gyd.